Cinio ancau donas prioritaton al antauenigo kaj novigo de ciferecza economio. Formuli politico in por subteni altkvalitan disvolvigion de la ciferecza economio, active antauenigi ciferezzan industriigon kaj industrian ciferezzigon, kaj antauenigi la profundan integrigion de ciferecza teknologio kaj la reala economio, estas temoj tre atentataj. La lando profundigas la esploradon, disvolvadon, cae vastan applicadon de grandei datumaroi, artefarita intelecto, cae aliei novigae sectoroi por plenumi la agadon artefarita intelecto pluso, cae crei internazie concurrencivan ciferezzan industrion. Effectivigi ciferezzan transformadon en la manufactura sectoro, acceli la grand scalan applicon de interreto sur industrio, antauenigi la ciferezzigon de la sectoro serva,